que a mí me parece bien, los jóvenes aquí ahora. Perfecto. ¿Te parece bien? ¿Y a ti también, Emilio? Perfecto, Sí, tiene que ser Pérez. un moñoso, por favor. Que oye, por cierto, Aurora, estamos celebrando... El 40 aniversario de Cociente Sevilla. Hombre, pues, Hay que vamos a felicitarlo. Claro. Felicidades, José Fe. Felicidades por los 40 años, que hay otros 40 años más y que alguno los pueda ver. A ver si es verdad, Emilio. Hombre, A ver si es saludos. verdad. Pues nada, saludos, felicidades. Felicidades. Venga, seguimos trabajando, Aurora, que esto Venga. es importante. Venga, pásate por aquí Entonces, cuando pueda. Exactamente, que le damos entonces. Venga, gracias. Perfecto. Hasta luego. Perfectamente.